iphihletseng ke bolela ka thuto ke bolela ka iphihletseng ka Kgothola Sec School mo Yellowstone A Kgothola Danielton re tlile re na ba le go trading and projects re tlisitse ona movie dikolo tsa gona mo di botani ka mo sekolong se ka boati jwa tsona mo ile gore barutwana ba mphotho mara matlo ba tlile go bona ona movie wo wa o iphihletseng wa eme mo pele ga lena ke Kgothola PP ke mme Kgothola sekolong sa ngwato wa Mphila re mo Kgothola re na le sekolo sa Kgothola re na le sekolo sa ngwato wa Mphila fa o nna ke shoma go gona re na le sekolo sa OR Tambo sa baagishane ka mo re na le sekolo sa Sereme ra feleletša ka sekolo sa Kolofane re ne mahlatse bana ba rena ka lebaka la gore re na le mongwadi wa buka ya rena Dr. Lisiba Maphoso o le mona mantsi ya dinepe mo ke Morau Maredi re na le Mem Sebesho ke curriculum advisor wa Sepedi Motse East Central o tshwere Motse o ka mokabya le ka curriculum advisor ke tlo gopela gore Mem Sebesho a eme pele ga lena a le dumedishe ke a leboga. I'm a GCS of African Languages. Kgothola South District. Selete sa rena sa Sekhukhune. Le khono le. Ende tswa ka mo. Se ke senyaka ke nya gore go lora. O lore makunela. O tlo lora makunela o tswa. O lore re bone. Ke rata go lakaletsa matlhatsi matlhogolo le gore ga le tlogamo. Ga le ngwala mo le kwa tlhatlhobo ga ga ngwaga. E tla be le tseba ka mgo le tseba go lebile ge le hlapa le no hlapa yona ke ya le halala o iphihletseng halala wo ona mo ke papa wa Ramaranga mo ga tsane FM go da teacher wa ga Maphoso ga pande le go la re tla re le mo le go trading and project mosumo rona mogolo ke go bontsha movie wa buku ya rena ya tiragatso ya seyalemoya ya o iphihletseng gomme ge le nna papa wa Ramaranga mogatša nurse ke mongwadi wa buku ye okay nna ke ithutile gore o se wa ngamela and then since o se ka inaganela o nnoši o naganele le batho ba bangwe because you don't know gore what is tomorrow holding for you nna ke ithutile gore ga botse bogodu ya boshapo kose ende ba kgonne o swara salente ka re kana na tse tšhelete mo go ke ithutile gore go le motho a se tshwanela go ba le pelompe go le monna sentse o isa ngwana gago sekolong ka gore ke maikarabelo a ga gore go o na le ngwana o moise sekolong o ntsentshe sekolong o se ka be wa re banna ba tla monyala then ba moise sekolong a se ntho e botse ke ithutile gore go ba motsadi go tlhoka o tshwanetse go tlhokomela bana ba gago bane nako ya sepela mo lefatsheng ke ithutile gore go gatelela ngwana a se maikutlo a marae nna ke ithutile gore kgatlhelelo e tswala katlego ke ithutile gore go le motho ntse re ntshe tšhelete o sepanese se ka bagago iphihletseng